Hi allemaal, ons is hier by Just Wheels. Allemaal is welkom om te kom. Hier is my beanies, my buck buddies, my stress relievers, my skulpbekkies met the bum. Caroline is hier so. Giraffe, my unicorn, my keychain, headbands, my Barbie klere, my snitchie, my ma en dochter, my scrunchies is ook hier so. As jy wil bestel, kan jy my kontak op my nommer. Ek is altyd beskikbaar. Beanies, my gnomes, my Barbie klere, my Barbies natuurlik. Sorry dat die lig nie so lekker is nie, maar die son skyn bietjie verkeerd vandag. Vir my. Barbie klere. En nog Barbie klere. Met bucket hats, bootlegs. Kinders ook. En my beanies weer. Hoop om allemaal te kan sien. Mama Me Creations.